da nwng? Hello guys, phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ani YouTube channel o. Iko tabuk hinkhe awang galongna bagwi ko ri rijak o jaga kwtwi kaham hinkhe tabuk iko omo ri risinai badam yokmani huperewi rwkha ta. Risidi. Iko omo hinkhe suji yogwi ri rwkha ta. Kutung. Iko galuk baikha tabuk hinkhe mix khaibai ta bebakno kaham khe sapigwi iko tonwi risinai kwtwi goliga thwngta hinkhe tabuk to serjak glak tai 2-3 ghonta ni pore serjak ta. Iko kwkha hinkhe songwi si paikha akran bai hinkhe tabuk mui songnai ta mui rok songbai paiwi awang sersinai ta. Iko yango hinkhe mangso bai chana bagwi khaklo helaiwi tongo ama. Yang hinkhe bai kotor phaijak se nogo. Naithok tong tiro bo seng seng. Tamo mwkhang swngkha sa tini teisa. Tini teisa tamo mwkhang swngkha. Iko tabuk hinkhe chwng serwi tongkha awang, ama bai kwnwi selaio ta. Ama hinkhe khichono ang hinkhe kario. Iko nainidi oste oste kwchak kwchak wng phaikha. Kwtwi kaham rijak bwla chini rijak hinkhe teisa kwchwng kwchwng wngkha mung ta iko nainidi. Haiphano omo bo colour naithogo kwtwi kaham bai rwmani ta chini bai hinkhe teibo kwchwng wngkha mung ta. Ko tabuk tei waisa serwi tongphiyokha. Waisa to serwi paikha ta hinkhe kwbangma khaijak ta kwlai. Masing jora hinkhe haino tonma bwla doi nosto wngya hinkhe kwkhwino bo rohornai haiphano bo hostel thangphuru ta. Iko ang khe yango video khai tongo ama hinkhe awang ser tongo ta. Hinkhe awang serna swkang twi tukui nangmani bokhorok sui bokhorok ranya kho ta bwkhanai kisi wngjak. Hinkhe kheng kwlai tongwi rwkha ta. Iko colour rwmani miya phuru tini se sujak sio miya rwmasa tini se su. Iko nainidi aswk nangbailiya haiphano haino jaga jaga o rijak ta aswk pura full khe riya haino kisa sa se rwo hinkhe ba. Iko tabuk hinkhe kudung phaiyokha sinogo bini baba toni kalango ta twi rok tukunani hinwi. Hinkhe nainidi ko bo tini tamjani wngkha saisi maliya haino mwnwiya tobo kisa phano haino tong tongo. Khachijak hai khe tamjani modi chathaya hai rok wngwi tongo ta. Hinkhe hangrai bahai wngbaikha sabaidi guys comment khai nongni jotono kaham kwrwng kheno palaikha na hinwi kha khaio. Iko tabuk hinkhe awang bwthai khaina bagwi ready khai paibaikha iko badam rikha ta o jaga bo badam bai piyaj hinkhe tei hasing aswkno. Hinkhe yango kisa ri tagwi tongmani ta ama ayang ang bwthai khaisani. Hinkhe bo khaibaikha hinkhe nokni kisa video khai phunukgani iko aswk kaham khe nukliya omo achol paina nai tongkha ta iko achol paikha hinkhe ayang bwsakni tei ma saijak bono haino rigo tongkhe kosto ya diba duiba duiba ma saio hinkhe ba iko nainidi kaham khe phunukmaya haiphano nokno raso bai phunukgani. Iko aswk khai tongkha ama yango awang ang hinkhe to khaina rwngya awang bwthai hinkhe ani bagwi bo saichung khai tongo iko. Twi tei ma tukuya kho bo phungni theke kam khaimang khaimang pailaiya aswk kheno jani ja poti ja haino khailai tongo khe paiya wngo ta kam. Iko omo hinkhe kwkhwi borwi khagwi naharmani thaisingo ta hinkhe tini bo hostel thana hwn tongmani tobo chwng rohorliya ta gari rok manglak se hinwi. Hinkhe khwna thangsi tong, khwna exam tongkho bini, khwna phung aji se ma thangsi mano. Hinkhe ang bo tabuk kisa chai naigena o jagani boroi. Guys, sari kaham jotono no. Hinkhe chwng tabuk thangwi tongo kheto o. Kisa borok jaga nai iko, som rok najak. Waisa purna ya thangmani hinkhe kora kora mamang ta, hinkhe tabuk hinkhe to mungkha hinwi sao. Hinkhe nokno tang phunukjakya diba diporo, kwkhwi khagwi tongphaimani, khwna bo hostel tangnani hinwi ta. Hinkhe chwng tabuk thanglai sinai. Iko tabuk hinkhe kheto o sokphaikha chwng, hinkhe bai song hinkhe tini kwkhwi song hinkhe wngkha phungo twi tuku phai bwla hinkhe amoni khobor sai tonglaio ta twima bo mombati rok soi kapkha hinwi iko nainidi ani bwkhani colour. Satungo hwnkhe pura haino chang chang tongphu. Finally, tabuk hwnkhe sokbaikha chwng yango ko boroi tongma gana o ta. O ayango baisong khagwi tongo boroi, hwnkhe chwng tabuk nai naigwna borok hwnkhe puila o phaijak bwla haini bagwi. Hwnkhe borok twk khaka nai naigwna ta chwng tabuk. Guys, norok nugwi mankha na kaisa khum bagan eko yang sini yang para ni ta. Aswk kheno khum barjak nai naidi. O ka amtwi simi se khum tei ang kwrwi. Phuru dukho barjak pura eko norok nugwi mankha na bahai wngjak sabaidi sini khum bagan. Ei, aro gari kwcham tongo. Ko. Ma, ma, aswk khe lama jongoli khajak. Wa khunjurok kwpha bai kha. Goyam buphang. Eko boroi nainaidi kwthwng kwthwng chikuk aswk munya kho haiphano saka o hwnkhe kwchak kwchak wngkha do hwnkhe ma sukya ta gonta bo kwrwi hinkhe ba khagwi maliya. Je ma sungmano amo ma sakha kwthwng kwthang tam khaisinai sakha ta chana muchung sukha hinkhe ba. Eko nainaidi saka hwnkhe kwchak kwchak wng tong pura satungni bagwi. Eko tabuk hwnkhe khakbai yakul phaikha aswk se mano. Khagwi maya ang. Eko yang khe moso guri. Hwnkhe chwng tabuk aswk chalaiya na. Boro aswk laini kha. Thank you. Oh, yang aswk laini. Thank you, thank you. Hwnkhe guys, chwng tabuk moso phujagano. Bai kha nang se da. Chapri ta. Tabuk hwnkhe chwng eko baisong bari o sokpaikha, hwnkhe bai hwnkhe bai bai mami borok mwkhwtwng kholai tongo ta, hwnkhe omo hwnkhe khira rok kaijak no o jaga o, bung maya wngwi salai ma tonglaio ta chwng, hwnkhe mogodam rok bo kaijak tongo kwbangma no, haiphano chwng tabuk kisa achugwi chalai tongmani ta. Eko nainaidi norok nugwi mankha o jaga o boroi bai moso rijak chaya jato tong tongkha hai se moso warijak hwnkhe teibo thogo. Hwnkhe tei khwinai aswk muya ba hwnkhe kota omo hwnkhe it bai sukrup laikha ta chwng moso guri bai khe sapul laiwi. Eko tabuk hwnkhe chalai sinai chwng pura nainaidi pura khuktwi phai tongkha ani bukhugo hwnkhe nukma bai se hwnkhe chalai sinai chwng. Hwnkhe guys, chwng tabuk nogo thangwi tongo eko. Phailaikha ta ayang bari o. Eko, oh, ayang ni chana thangmani boroi. Hwnkhe chwng tabuk eko nok tola sokpaikha. Omo hwnkhe chini para, eko no nugwi mankha na bolong bolong khajak. Eko yang rogo. Yang obo nok, yang obo nok, nok mamung se do, haiphano bolong mamung. Yang basing basing khe. Mura, mura, mura. Leng sukha pura himang himang. Hwnkhe nogo thangwi malai no chwng sarigo. Awang chana hwn tongo, hwnkhe phunuk anta nongno chwng saobe awang cha. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang awang bwthai sogwi tongo, miya phuru awang chamani video khaina hwnma se pogwi thangkha nahala, hwnkhe nogo phaisa muitu mansi hwnkhe ba tam khaisinai thwi paikha ta mai chawi, hwnkhe tabuk hwnkhe hoki teisa kaham khe rwui khichonwi risinai ta awang philwi. Omo sokbai kaisa chainawi wngko ri bwthai saya hwn tong ta, ri bwthai saijaknai tongo hwnkhe ba miya ajol paijak hwnkhe bwsakni saijaknai tongo ta ri kutu amono saiwi mai chaphisinai ta. Pura aswk khe mwktwi phaisukha miya datino ma thukha awang chai phaikha hwnkhe ta awang chama bagwi mwktwi phaikha chido sai manliya. Kwchwi o bo wngko wngjak bothrai kwchak wngjak yogwi tongkha mui bwtwi rok nangwi miya. Eko tabuk hwnkhe gudung song bini nan song para thangna hwnwi pai phaijak, hwnkhe thangna swkang bai bamjakna hwnwi, bamna hwnwi bini ama ri rwphaio ta, hwnkhe nainaidi bo kunu phano to mwnwiya hai nila khe tong tong thangna muchung jaya dang se do haino khuna hala yak chawi hai nila rwng tong khorang khorang khaya khairokma sincha hai khe tong tong. Eko bong auto sokpaijak, sokpaima balokjak se hinkhe borok doi nokharliya bwla, hinkhe naisingwi ma tongkha ta kisa. Hinkhe tini bagwi aswkno chini ani video. Chajagwi tongkhe like tei share, subscribe khainani ta pokdi. Hinkhe video rok bo khaina time maya hinkhe ba tabuk ang try khaino daily daily rwna bagwi. Hinkhe tata bye bye, next vlog o malai phiwano.